Memang terjadi pengkhianatan nyan geutanyong lé Teungku Sayang Ibu bunoe. Phon, karena kepemimpinan yang mengkhianati nyan phon jih hana istiqamah. Kon Islam sejati, kon mukmin sejati, tapi Islam munafék. Siteungoh peucaya keu Tuhan, siteungoh peucaya keu Soekarno, siteungoh peucaya keu syaitan. Maka uroe nyoe peureulée ta-screening nyan jalan teubiet jih. Pakon teuntra Taliban Afghanistan, soe mantong beujeuet keu teuntra Afghanistan, teuntra Taliban Afghanistan minimal beujeuet dibeuet, beujeuet dihafai Quran saboh juz. Meunyoe di Aceh singoh, minimal beujeuet keu imum lah. Meunyoe hana tu'oh dong imum, ka jeuet keu alim ma keu minimal. Kadang meufatihah jih kheun, kiban cara tabeujeuet keu teuntra Aceh. Meu-ié hana geuh lé rah, mi peusuci roh hana tu'oh. Kadang peugah teuntra mujahidin gitu. Lagée cerita uroe nyoe anggota DPR di Aceh 81 droe nyan. Nyan kan kaplat mandum. Ya, peutimang ngon droe syariat, nyan kan propaganda kheun. Jadi, syariat Islam di Aceh menjadi alat propaganda sipa-i oleh munafék-munafék bunoe. Jadi, peue teuma solusi jih? Pakon terjadi pengkhianatan? Karena kepemimpinan yang mengkhianati nyan ijih kon manusia mukmin sejati, jih siteungoh daripada syaitan utai. Keempat, maka soe mantong nyang hana ibela keupeuntengan Islam di Aceh, hana dipeutimang lé nanggroe Aceh nyang beudaraskan Islam, nyan nyoe keu lôn syaitan. Sekalipun walaupun na daya. Keempat, nyoe ka kreueh seubeutôi. Sabab dibiarkan pembunuhan di Aceh, dibiarkan penindasan, dibiarkan pembunuhan, dibiarkan perampokan, dibiarkan dipeubiyeu setiap penjarahan bumoe Aceh nyan. Dan terjadi penjajahan uroe nyoe. Keupeue makna jih dayah meuribée aneuk murit, tetapi, ha, dimeutikot jih ngon penjajah. Nyoe uroe nyoe nyan harôh tabuka uroe nyoe Teungku Sayang Ibu. Peukara droeneuh galak atawa hana galak, keu urusan lôn. Neuseutôt hana seutôt ngon ileumé droeneuh. Meunyoe neuseutôt pancuri tujoh droeneuh jeuet keu pancuri, urusan droeneuh. Neuseutôt Teungku Pancasila, urusan droeneuh. Neuseutôt Teungku Azli, maksud warisatul anbiya, waréh Nabi, silakan. Sok mia peudeupa ureuëng Aceh nyang na 6 juta, 6 juta uta. Cara tapeudeupa jih ngon huköm. Ketika bansa Aceh nyan diikot huköm Islam, dan di sinan deuh takalon jih beriman dan takwa kepada Allah, nyan baru syara geutanyoe. Uroe nyoe hanjeuet tameusyedara ngon bansa Aceh apabila jih dideungoe peurintah bansa beulah di laôt, jikeulé bansa Aceh. Jadi kegagalan demi kegagalan, beutôi, peukeuh pengkhianatan demi pengkhianatan, nyoe akibat manusia nyan hana dimumat ngon huköm Allah. Berarti siteungoh iman kepada Allah. Maka lôn ragu uroe nyoe keu teungku-teungku Pancasila. Ilôn hana patéh nyan teungku Pancasila nyan ureuëng Islam seujati, hana patéh lôn. Nyoe pribadi lôn. Lakée meu'ah dan bèk na deungoe haba lôn ureuëng droe. Nyoe mak ureuëng Islam pura-pura. Ikeu saja geutanyoe. Nyoe kan ngaji-ngaji penjajah. Haji gratis dari penjajah imé waji. Kadang cit jeuet keu panitia haji. Hana payah bayeue kan? Kan le that. Nyan neuk deungoe uroe nyoe. Kiamat donya itimoh igoe manoe han meurdeka Aceh nyan. Nyan dakwah nyang ipeugah, dakwah pura-pura meunan. Sabab dakwah nyang ka i-setting lé penjajah jih. Asai bèk teupèh, penguasa Fir'aun di Jawa saja. Ibi péng jih, ibloe moto mewah. Bak treun sa meuanggok-anggok keu jih. Padahai ka ipakèk bajèe batik, ija reudak. Kan lheueh takalon kan bak TikTok tu. Nyoe meu'ah tapeugah. Meuseu na abéh umu sidroe teungku, ipeugah karismatik keu jih. Na ceurita Aceh Merdeka lam keulompok meuribèe ureueng nyang jak bak ureueng meuninggai nyan. Hana lé teungku. Bèk jak peugöt sandiwara Jawa uroe nyoe di Aceh. Ulama karismatik, lhèe droe meuninggai. Beutôi tanyoe meunyoe hana tajak beuh, hana tateupeue teuh keutauhidan, teuh ilmu filosofi, kiban kheun syariah, kiban kheun mantek, kiban ileumèe usuluddin, macam-macam. Beutôi. Tetapi ka jeuet keu alat komersial di sinan, ka geudagang ileumèe nyan. Tapi untuk geubela keuzaliman dan penjajahan hana lé. Nyoe keuh nyoe nyang jipeuteupat lé para peujuang. Pakon jameun ulama geudong ikeue geutak Belanda? Pakon uroe nyoe hana idong lé ikeue awak nyoe itak kaphé blah di laôt nyoe? Ini teuka di lom. Nyoe di sinoe keuh terjadi pengkhianatan. Akibat manusia nyan hana beutôi-beutôi iman dan takwa kepada Allah. Siteungoh takwa kepada Allah, siteungoh peucaya keu Jawa nyan. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan.